Jáne bir márte assalawma áleykum, húrmetli toyımızdıń qádirdan miymanları. Mine, búgin ózimizdiń jası úlken aǵamız, el sıylaǵan insan Biysenbay aǵamızdıń, Gúlsara anaǵamızdıń shańaraǵında baslanıp atqan toylar bárshege qutlı múbárek bolsın, jaslarımız baxıtlı, úbirli-shúbirli bolsın deymiz. Endi, minekey, búgingi jaslarımızdı orınlarımızdan turıp, qol shapalaqlar astında, sazlı sáwbetler astında kútip alamız. Marhamat, búgingi toyımızdıń sebepshileri jaslarımız. Orınlarımızdan turamız, aǵayinler. Qol shapalaqlar astında búgingi jaslarımızdı mirát etemiz. Hey! Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqta bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Salamat bolıńlar, marhamat. Kelin-kúyewden basqa aǵayin-tuwǵanlarımızǵa otırıwǵa ruxsat. Endi, minekey, búgingi saltanatlı keshemizdi, jaslar toyımızdı ashıp beriw ushın toyımızdıń qádirdanları, jası úlken aǵalarımız kelip otırıptı. Marhamat qılıp ortamızǵa mirát etsek. Toy iyesi jası úlkenimiz Biysenbay aǵamızdı, qala berdi Gúlsara apamızdı. Jası úlkenleri, minekey, Jalǵas aǵamız benen jası úlkeni Jalǵas aǵamız. Qala berdi murındıq ata, murındıq apaları Ǵayıpbay aǵamız benen Sipet apamızdı. Kelinimizdiń jası úlkenleri kelip otırǵan eken, toyımızdıń qádirdan miymanları Ulbosın qudaǵay apamız, solay shıǵar, ya? Bekbawıl aǵamızdı, Miywash ájapası, Juldız, Tawmurat aǵamız, Saqıpjan apamızdı, minekey. Biybixan dayı apası, Zuxra, Kárimbay atlı, minekey, atı atalǵan jası úlkenlerimizdi marhamat qılıp ortamızǵa mirát etsek. Hám de Orazbay, Írzaxan dayıları eken, minekey. Kóplewdiń tuwısqanları, atı atalǵan miymanlar, toyımızdıń qádirdanları ortamızǵa kelip, minekey, búgingi jaslar toyımızdı ashıp berseńiz. Biysenbay aǵamızǵa, toy iyesi Biysenbay aǵamız benen Gúlsara apa. Ana aqlıqtı tasla, endi birewge ber. Jalǵas aǵamız kelsin. Kelinimizdiń tuwǵan-tuwısqanları Ulbosın apa, Bekbawıl, Miywash apalarımız, Juldız, Tawmurat, Sábiyxan apamızdı, Biybixan dayı apalar, Zuxra, Kárimbay, atı shıqqan jası úlkenlerimiz, murındıq ataları Ǵayıpbay, Svetalar kelsin. Atı atalǵan toyımızdıń qádirdan miymanları, quda-qudaǵaylar, xosh kelipsizler, toylar oń bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Endi, minekey, búgingi saltanatlı keshemizdi ashıp beriw ushın Kóptilewdiń jası úlken, úlken atası bar eken, Jalǵas aǵa, xosh kelipsizler. Toylar oń bolsın, marhamat, yaqshı, ájayıp tileklerińiz. Aǵayinler, neler, toy Toylar oń bola bersin, minekey. Qosılǵan jaslar baxıtlı bolsın. Ata-anasına, eki jaqqa da xızmeti jaqsı bolsın. Xalıqqa, eline, qońsı-qobalarǵa sonday jaqsı ne bola bersin. Jaqsı neler bolsın, xızmet jasay bersin. Aman bolayıq, saw bolayıq, qáne. Raxmet. Aǵamız húrmetine bir qol shapalaq. Basa-bas, hámme awqatta házir, hújimde. Endigi ájayıplıq náwbeti, minekey, toy iyesi, yash úlkenimiz Biysenbay aǵa, xosh kelipsizler. Toylar oń bolsın, marhamat. Ul-qızlarıńızǵa, kelgen quda-qudaǵaylarıńızǵa yaqshı ájayıp tileklerińiz. Toy toyǵa ulasa bersin. Aman bolsın, saw bolsın. Alla baxıtlı bolsın. Shapalaq bolsın, esittińiz ǵoy, ya? Men esitkenim joq, biraq. Endigi ájayıp tilek náwbeti, minekey, kelin tárepten kelgen yash úlkenler. Aǵalar, xosh kelipsizler. Toylar oń bolsın, marhamat, búgingi jaslarǵa yaqshı bir ájayıp tileklerińiz. Mine, búgin Biysenbay qudamız el-xalıqtı jıynap, balasınıń úylengen toyına dasturxan jayıp, eldiń, xalıqtıń pátiyasın alıp atqan eken. So el-xalıqtıń aytqan pátiyaları Alla dárgahında qabıl bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Ul er jetse, qız er jetse, eldi elge qosadı degen, mine, eki eldi qosıp, tabıstırıp, quda-qudaǵay etip otırıptı. Sol qudashılıǵımız mıń jıllıq bolsın. Eki jas baxıtlı bolıp, ózlerinen ónip ósip, el-xalıqqa belgili azamat shańaraq bolıp jetise bersin. Raxmet, salamat bolıńlar, minekey, Tawmurat qudamızdıń úlken anası, aq jawlıqlı apamız, Ulbolsın apamız bar eken. Apa, xosh kelipsizler, toylar oń bolsın, minekey, yaqshı tileklerińiz. Minekey, qudamız benen qudaǵayımız balasına toy berip atırǵan eken. Sol balalarımız baxıtlı bolsın, ıbırlı-shıbırlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Túbi bir, shaqası mıń bolǵay, Qudayım. Gújimdey sayalı bolǵay, júzimdey miywalı bolǵay. Qudayım, balaları kóbeyip, xalıq qatarına qosılıp, náhán semya bolıp jetiskey. Al, qutlı bolsın toylarıńız. Baxıtlı bolıń, balalarım. Qosılǵanlarıńız benen qosa qalıp, aman bolıń, iske erisin balalarıńız. Qutlı bolsın, jáne aytaman, baxıtlı bolıń. Raxmet, salamat bolasızlar. Endigi tilek náwbeti, minekey, qudamız Tawmurat aǵa, xosh kelipsizler, toylar oń bolsın. Ullarǵa, qızlarǵa tileklerińiz. Mine, qızım Sarnaz, kúyew balam Kóptilew, sol baxıt toyıńız ózińizge qutlı bolsın. Sol qatarıńızdıń aldı bolıń. Ne deymiz sol? Qutlı bolsın toylarıńız, qızlarım. Jáne bir márte qutlı bolsın. Raxmet, salamat bolasızlar. Jáne de ájayıp náwbetler, minekey, kelinimizdiń bir qatar dayıları kelip otqan eken, yash úlkenleri. Xosh kelipsizler, toylar oń bolsın, marhamat, tileklerińiz. Mine, kúyew balam hám Sárnaz qızımız, mine, toylarıńız qutlı bolsın, jasıńa jas qosılsın. Qudayım, usı toyıń ózińe qutlı toy bolsın. Hámmeniń sharaǵında toyǵa keleyik, baxıtlı bolıń. Raxmet. Jáne de, minekey, Kóptilewdiń dayıları kelip otqan eken. Xosh kelipsizler, dayılar, toylar oń bolsın. Marhamat, jaslarǵa tileklerińiz. Raxmet, minekey. Hámme quda-qudaǵaylar jaqsılıq bildirip attı. Raxmet, Qudayım óziniń ósin, ómiri shúbirli bolsın. Bunnan buyaǵında, áytewir, álle toylarına kelip, usı aǵayin-tuwısqanlar menen qatnasa bereyik. Ilayım, usı toylar oń bolsın, hámme aǵayinler usınday hámmede bola bersin, Qudayım taala. Raxmet. Raxmet. Jáne de, minekey, kelinimizdiń bir qatar tuwǵan-tuwısqanları, yash úlken apaları kelip otqan eken. Apalar, toylar múbárek bolsın, marhamat, búgingi jaslarǵa yaqshı bir ájayıp tileklerińiz. Assalawma áleykum, mına toyǵa kelgen miymanlar, mına qudalar. Berip atqan toylarıńız toyǵa ulassın. Usı balalarımız baxıtlı bolsın, taxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, qatarınıń aldı bolsın, bir eki jaqqa da teńdey xızmetleri buyırsın. Toylarıńız toyǵa ulassın, baxıtlı bolıń. Mına berip atqan toylarıńız qutlı bolsın, quda-qudaǵaylar. So, raxmet, so dasturxan jayıp, pátiya bereyin dep eki jasqa. Eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. So, ósip-ónip, úlken bir shańaraq bolıp, Ózbekstan, Qaraqalpaqstanǵa belgili shańaraqlar bolıp jetiskey. Ata-analar aldında saw bolǵay, Qudayım. Sol toyǵa kele bereyik. Quda, qudaǵay, berip atqan toylarıńız qutlı bolsın. Mına sińlim menen kúyew balam baxıtlı bolsın, ubırlı-shubırlı bolıp, ózlerine ósip-óne bersin, baxıtlı bolsın. Raxmet, salamat bolıńlar. Endigi tilek náwbeti, minekey, toy iyesi Gúlsara apamız benen, qala berdi, qudaǵay apamız Sábiyxan qudaǵay apamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Sonıń menen birgelikte jaslarımızdıń murındıq atası, apaları Sibet apadan sál jaqınlaymız. Berman keliń mınerge. Marhamat, Gúlsara apa, kelgen miymanlarǵa, quda-qudaǵaylarǵa yaqshı ájayıp tileklerińiz. Minekey, búgin biziń bala menen kelinniń bir nesi, toyı bolıp atır, Qudayım, baxıtlı toyı. Qudayım, bir qatarınıń aldı bolıp júrgey, Qudayım. Sol eki jaqqa teńdey xızmeti buyırsın. Úbirli-shúbirli bolıp ketkey, Qudayım, áytewir. Toy toy bola bersin, áytewir, baxıtlı bolsın. Raxmet, salamat bolıńlar. Qudaǵay apa, Sábiyxan apa, xosh kelipsizler. Toylar oń bolsın. Ullarıńızǵa, qızlarıńızǵa yaqshı bir ájayıp tileklerińiz. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Búgin, minekey, qızımız Sárbinaz, Kóptilew, baxıt toylarıńızǵa kelip otır ekenbiz. Toylarıńız ózlerińizge oń bolsın, baxıtlı bolıń, úbirli-shúbirli bolıń. Kelsek, toy dep keleyik. Raxmetler. Tilek náwbeti jaslarımızdıń murındıq apası Sibet apa, toylar oń bolsın, marhamat, tileklerińiz. Assalawma áleykum, keshemizdiń miymanları. Mine, búgin ulımnıń, qızımnıń baxıt toyına kelip otqan ekensiz. Ulım, qızım baxıtlı bolǵay, el aldı bolǵay, eline elewli, xalqına qalawlı, Qaraqalpaqstannıń eń bir aǵla perzentleri bolıp shıqqay. Qudayım, baxtıń jatpaǵay, dáwletiń qaytpaǵay. Usı úyge kelsek, toy dep kelgeymiz. Hámmeniń úyinde toy-tamasha, waqtı-qashtı bolsın. Barsaq, kelsek, toy dep qatnasqaymız. Baxıtlı bolıń, balalarım. Raxmet, salamat bolıńlar. Bárshe yashúlken aǵalarımızdıń, anaxanlarımızdıń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın, jaslarımız baxıtlı, úbirli-shúbirli bolsın. Endi, minekey, qudaǵay apalarımızdıń sawǵaları bar shıǵar, iya? Búgingi, minekey, jaslarǵa sawǵaları bar eken, sawǵalar tapsırmastan burın Kóptilewdiń joralarınan bar bolsa, sol jerde bir shampanskiyler bar bolsa, shampanskiylerdi ashıp, ryomkalarǵa muhabbat sharapların quysańız. Minekey, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyında lenta qıyaman degen qarındaslarımız bar bolsa, ortamızǵa mirát etemiz. Lenta kesetin qarındaslarımız bar ma? Óziniń húrmetli qayshıları menen kesimlerinen qarap. Onnan soń restoranımızdıń xızmette júrgen yashúlkenlerden iltimas. Házir tort kesiledi, soǵan bir járdemlesip jiberseńiz. Aw, qudaǵaylar, turıń ele, qayaqqa baratırsız? Aw, turıń ele, ruxsat joq sizlerge, aw. Ózim aytaman, ruxsat beremen ele. Bir maydan turıń, awqat sińsin. Orın beriń ayaǵı awırǵanlarǵa. Yaqshı, yaqshı, házir shampanskiylerdi ashıp, ryomkalarǵa muhabbat sharapların bir quyıp jibereyik. Tort boldı, birinshi tort. Birinshi mazalı taǵamnan baslayıq dep atırıptı Kóptilewdiń ózi. Birinshi torttı jep alayıq. Ata-analarımızǵa bir jegizip alayıq, onnan soń, Quda qálese, shampanskiydiń ilajı bolar dep atır. Birinshi, minekey, torttı kesip, húrmetli ata-analar, qasım mına jerde qalǵanlarıńız, házir aytayıq ta, otırıp turıń bir 2 minut. Házir sawǵalar tapsıramız, qudaǵay apalar, 1 minut, yaqshı ma? 1 minut asıqpay turayıq. Kelin kúyewler, Kóptilew, kelin. Húrmetli ata-analar, húrmetli quda-qudaǵaylar, sizlerdi mına jerde irkkendegi maqsetim, búgin, minekey, ullarıńızdıń qollarınan bir mazalı taǵamlar, tort jesin dep atır. Birinshi Kóptilew baslaydı, abayla, ata-analarımızdan. Onnan soń kelin dawam etedi. Baslaymız. Ata-analarımızdan, papadan, mamadan. Az-azdan. Muzıka sál ásterek bolsın. Húrmetli joldaslar, húrmetli quda-qudaǵaylar, búgin hesh kim ortaǵa shıǵıp tilek aytpaydı. Joqarıǵa bir qarap jibershi. Hesh kim ortaǵa shıǵıp tilek aytpaydı. Basa-bas, tek oyın ortada. Sawǵalar bolsa ásten tapsıra beremiz muzıkanıń waǵında. Apam qalıp qoymadı ma? Kelin soya boldı. Marhamat, kelin baslaydı ata-analarımızǵa tort jegizip. Qońsılar basa-bas oynayın dep atır házir, Quda qálese. Tayarlanıp tur, sákirejaq berman qarap. Házir, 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 házir. Baslanadı házir. Ózlerimiz arnawlı mikrofonlar menen barıp, tileklerdi esitemiz. Sol ushın ortaǵa shıǵıp hesh kim tilek aytpaydı, basa-bas, ájayıp sazlar, oyınlar tek. Saat 22:00-ge deyin basa-bas oyın boladı. Házir 1 minut, apa. Marhamat, kelin bolǵan bolsańız, mına ata-analarımızdıń gúwalıǵında, qońsı-qobalarımızdıń gúwalıǵında bir-birimizge bul ómirde mazalı bolıp júriw ushın bir-birimizge tort jegizemiz. Sál xalıq kórsin. Ózlerine mazalı jerin alıp qoyıptı, mine. Azdan, azdan, azdan bolsın, azdan. Birge, birge, birge. Ishińizden jaqsı tilekler tilep. Qol shapalaq bolsın! Mına stolda otırǵan aǵayinler sizlerden jetkizsin. Ma, что? Ar jaǵın ar jaqqa berip jiber. Kelinge, sizlerge otırıwǵa ruxsat. Qudaǵay apalarımızdıń ata-analarına, ata-analarımızdıń, minekey, búgingi jaslarǵa murındıq atalardıń tayarlap kelgen sıy-húrmet sawǵaları bar eken, tapsırıwǵa ruxsat. Sazlı sáwbet arasında kelin-kúyewler orınlarımızǵa barıp alayıq. Házir 1 minut orınlarına barıp alsın. Stoldıń ber jaǵında tura beriń, yaqshı ma? Kelin-kúyewlerdi jiberiń, húrmetli quda-qudaǵaylar. Qudaǵay apalarımızdıń, murındıq ata, murındıq apalarımızdıń, minekey, ullarına, qızlarına sıy-húrmet sawǵaları bar eken. Tapsırıwǵa ruxsat. Jol baslaymız, Biysenbay aǵa. Jol baslaymız, kettik, maestro, muzıka. Muzıka, raxmet. Kelinimizdiń dayı jeńgeleriniń, dayı ájapalarınıń tapsırayın dep atqan sawǵaları hám jaqsı kúnlerimizge, toylarımızǵa buyırsın. Sawǵalardı qabıllap bolǵannan keyin hámmeni oyınǵa mirát etip qalamız. Toyxanamızda ájayıp qosıqlar. Biysenbay aǵamızdıń keldi me shampanskiy? Shampanskiy hám kelgen eken, sonnan bir ashıp alayıq. Lenta kesetin qarındasımız bar edi jańaraqta. Kelsin. Salamat bolıńlar. Ay, mına kóp waqıttan beri lenta kesip júrgen qızǵa usaydı ǵoy. Házir mına sawǵalardı alıp alayıq házir birinshi. Muzıka alıp tursın. Házir kitta shıdap tur endi. Kelinimizdiń tuwǵan-tuwısqanlarınıń tapsırıp atqan sawǵaları jaqsı kúnlerimizge, toylarımızǵa buyırsın. Kolonkanıń aldında turǵan apaylar, keshiresiz, bilmey qaldım sizlerdiń bar ekenińizdi. Специально ayttım, sizler qapını awzına turmasın, ishke kirip otırsın dep. Qońsı-qobalar hám qaytayın dep atır. Qaytpay turıń, házir mına kósheńizdiń biyi, el basqarıp atqan aǵamız muzıka alıp atır sizler ushın. Tamasha degen bir qosıq bolsın dep atırıptı. Házir, Quday qálese, bir shampanskiydi kestirip alayıq. Onnan soń ájayıp qosıq boladı. Kelip atqan miymanlar, xosh kelipsizler. Ishke kiremiz. Kóptilew degen jigittiń toyı. Ana zalda Rajib Atajanovtıń toyı bolıp atır. Aljasıp ketpeń jáne, joldaslar. Awa. Lenta kesetin qarındasımız tayarlanıp tursın. Oqıwǵa endi baratın qusaydı, Quda qálese. Sentyabrde, Quda qálese, sentyabrde. Burın barǵan ǵoy endi oqıwǵa, sentyabrde. Jáne barmaysań ba? Kelinimizdiń tuwǵan-tuwısqanlarınıń tapsırıp atqan sawǵaları, kelinimizdiń dayı, jeńge, dayı, apalarınıń tapsırıp atqan sawǵaları jaqsı kúnlerge, toylarımızǵa buyırsın. Sawǵalar tapsırıp bolǵan bolsa, húrmetli quda-qudaǵaylar, sizlerge otırıwǵa ruxsat, awqatlarımız tartılıp atırıptı. Estelikke bir súwretke túsip alıń, awa, minekey. Keshiresiz, súwretshi jigitlerimiz bar eken. Estelikke quda-qudaǵaylar, ul-qızlarıńız benen súwretke túsip alıwıńız múmkin. Húrmetli ata-analar, ul-qızlar menen estelikke bir súwretke túsip alayıq. Biysenbay aǵa, barıń, anayaqqa súwretke túsip alıń, iltimas. Sizdi izlep atırıptı ǵo. Gúlsara apam qayaqta? Ul-qızlar menen estelikke bir súwretke túsiń. Búgingi kúnińiz, erteńgi kúnińizdiń tariyxı, joldaslar. Sol ushın fotografler jigitlerimiz bar, minekey. Súwretlerińiz 2 minutta tayın boladı. Mına kelip atqan miymanlarımızdan bir orın-orınlarǵa bir otırǵızıp jibersek. Qalǵan Kóptilewdiń, kelinimizdiń tuwǵan-tuwısqanları, iltimas, mına shampanskiydi bir ashıp alayıq, toyımızdı ashıp alayıq. Onnan soń basa-bas súwretke túse beremiz. Kóptilewdiń joralarınan balalar bar bolsa, shampanskiydi ashıp, ryumkalarǵa muhabbat sharapların quyıp jiberiń. Qarındasımızdı óziniń húrmetli qayshıları menen mikrofon janına mirát etemiz. Marhamat, keliń. Shampanskiydi ashamız, ryumkalarǵa muhabbat sharapların quyamız. Onnan soń basa-bas oyın, basa-bas súwretke túsip boladı. Shampanskiydi ashayıq, klasstıń balaları bar bolsa, joraları. Shampanskiydi ashayıq, mına Dáwlet degen jigit jiberdim, shaqqan. Qol-ayaǵı jeńil. Baraman dese ashıp boladı. Íqtıyanır, tezleteyik. Íqtıyandır, tezleteyik. Ay, salamat bolıńlar. Iship júrgen balalar ǵoy mınalar. Ryumkalarǵa muhabbat sharabın quyamız, kelin-kúyewlerge ryumkalardı uslatamız. Qarındasımız kelsin meniń qasıma. Ájaǵası menen kishesine tayarlap kelgen taqmaqları bar eken. Neshinshi klassań? Altıǵa óttim. E, молодец. Salamat bolıńlar. Bayaǵıda toylarda 6 jasar qızlar taqmaq aytatın edi, házir Quda qálese Altınshı klass, qızlar tamaq aytatın boldı. Bara-bara, Quda qálese, instituttan alıp keletin shıǵarmız, institut, universitettiń qızlarına. Zıyan joq, xosh kelipsizler. Marhamat, tileklerińiz. Men baramın, baramın, qolıma qayshı alamın, aǵam menen jeńshemniń baxıt toyın ashamın. Qálemlerdiń ishinde qızıl qálem shıraylı, jigitlerdiń ishinde meniń aǵam shıraylı. Qapa bolmań, jeńgejan, siz odan da shıraylısız. Aytılıw kerek sol. Marhamat, oynap barıp lentanı kesip qaytamız. Kettik, maestro! Muzıka. Raxmet, muzıka. Kelin-kúyewler kúni menengi tileklerge toylar oń bolsın dep muhabbat sharapların alıp qoyamız. Estelikke súwretke túsemiz. Kelin-kúyewler muhabbat sharapların alıp qoyamız. Toyxanamızdıń ájayıp sazlarǵa náwbetti beremiz. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janar-ay, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janar-ay, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bárshe miymanlarımızdı, bir burılıp qaramay, mıń qubılıp, bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Jaqsılıq aǵamızdıń qońsılarına da marhamat. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa sen. Jaqsılıq aǵamızdıń bárshe qońsılarınıń húrmetine marhamat. Ey, tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, Jaqsılıq aǵamızdıń bárshe qońsılarınıń húrmetine marhamat. Búgin meniń kóńil kúyim, ey, tamasha. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Eń sulıw, eń sulıw, álem gezip izlegenim sen sulıw, sen sulıw. Sál kórmesem saǵınıshqa tunshıǵıw, jolıǵıw, jolıǵıw. Jón biletin jeńgelerge jaǵınıw, sen qalaǵan árman oydan tabılıw. Ay, barasıń ba sen birge meniń tuwǵan úlkeme? Toyxanamızdıń bárshe miymanlarımızdıń húrmetine marhamat. Tur oynaǵan júzińe qarayman da tań qalaman, qarındasım, pay, pay, pay. Taǵı, taǵı, taǵı da shuwaǵıńa shaǵıla, júregimniń qoymaysań ǵoy saǵınbasın, ay, ay, ay. Barasıń ba sen birge Ay-pay! Taǵı, taǵı, taǵı da shuwaǵıńa shaǵıla, júregimniń qoymaysań ǵoy saǵınbasın, ay-ay-ay. Jańbır, jańbır, bári máńgi turmaydı. Sol bir móldir sát esimde qalmaydı. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Oq bop kúygende neni izlediń, seniń moynıńda meni izlediń. Toyxanamızdıń bárshe miymanlarımızdıń húrmetine marhamat. Jańbır, jańbır, bári máńgi turmaydı. Sol bir móldir sát esimde qalmaydı. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Oq bop kúygende neni izlediń, seniń moynıńda meni izledim. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Oq bop kúygende neni izlediń, seniń moynıńda meni izledim. Ishki sırlarımdı qálem sezgendey, qıyal baǵınan abarman seni. Ózimshe saǵınıp, qolım jetkende, ketkenińde, mennen ketkenińde. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Sálem, Jiki Wow. Marhamat, jáne de oyın-zawıqlarımız dawam etedi. Kim Kóptilewdiń jorası Íqtıyardıń húrmetine marhamat. Kóptilewdiń jorası Dáwlettiń húrmetine marhamat. Сказал мне шешеnim, keshir, men seni keshire almayman. Мы все оттуда с Ишенамай. Аджара гучу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бәрі билеп жүр под наш трек, чё, сюда билет жоқ, келу керек жоқ, так чё, будет горячо, если есть чё. What you want, ничего, what you want, ничего. Рэп предполагает понты, рэп предполагает протест. Бом залагает и уйдёт текст, но я не буду полагать, что всё, конец. Догорает. пиздец, пиздец меня накрыло. Охуенно ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи салоны, как это без него неудобно. Kóptilewdiń jorası Íqtıyardıń húrmetine marhamat. Jáne de qosıqlarımızdan dawam ettirip qalamız. Бәрі подарок, танцуют jaslar men kári. Everybody подарок, танцуют jaslar men kári. Здесь бәрі подарок, танцуют jaslar men kári. Biz ózimizge подарок, очки не только от жары. Ача, ачары, хочу, хочешь, тебе хочу. Ача, ачары, хочу, ача, ачары. Yeah, yeah, yeah. Jazıǵım joq meniń, sen qızım maǵan ǵashıq, men sóz berem. Двухсотка men amp etem, bir shıqqanda seniń aylıǵıńdı kóterem. Ha-ha, hár bir ene meni ármanday. Aqsham kóp, denem qutaqanda. Seniki ashıy beredi almaǵan unay. Sondıqtan meni mensiz dep sóyle, твою мать. Херо meniń kabul, dári-dári, написать берем, медаль, маска, не парень, летать jaslar men kári. Bir shıqqanda, everybody, hands up. Túsinbegensiń ba ne? Bir shıqqanda. Jalındaǵan janar ay, júregimdi kep. Marhamat, jáne oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız miymanı Mádina apamız húrmetine marhamat. Bolıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay. Jáne de qosıǵımız Xojeliden Sábit aǵamızdıń húrmetine marhamat. Jáne de qosıǵımızdı dawam ettirip. Xojeliden Sábit aǵamızdıń húrmetine. Jaralay, jaralay. Qońsısı Mádina apamızdıń húrmetine marhamat. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Ey, tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Búgin meniń kóńil kúyim, ey, tamasha. Marhamat, jáne de oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız miymanı Turdıxan apamızdıń, Dámegúl apamızdıń húrmetlerine marhamat. Ey! Toyımız miymanı Turdıxan apamız, Dámegúl apamızdıń húrmetine. Kórindim seni kórip, qızıl órik, qızıl órik, qoyshı maǵan kóńil bólip. Qızıl órik, qızıl órik, súyip qaldım men seni kórip. Qızıl órik, qızıl órik, qoyshı maǵan kóńil bólip. Hey! Qızıl órik tógilgendey, qara shashıń órilgendey, seniń nurlı diydarıńnan kúnniń kózi kóringendey. Qızıl órik, qızıl órik, súyip qaldım men seni kórip. Qızıl órik, qızıl órik, qoyshı maǵan kóńil bólip. Hey da na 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 na, hey da na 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 na, hey da na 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 na, hey da na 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 na. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń Marhamat, jáne oyın-zawıqlarımız dawam etedi. Kóptilewdiń dayılarınıń húrmetine marhamat, jáne shoq-shoq qosıqlarımızdan dawam ettirip qalamız. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin. Qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın. Bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Toyımız miymanı Kóptilewdiń dayılarınıń húrmetine marhamat, jáne de qosıqlarımızdan dawam ettirip qalamız. Sulıw qızlar, qaydasań, júrek seni ańsamay. Altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe. Biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshamay, sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, usı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq. Toyımız miymanı Qállibek aǵamızdıń, Záwre apamızdıń húrmetine marhamat, jáne de qosıqlarımızdı dawam etip qoyamız. Shań shıǵarıp ortada, sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Marhamat, jáne de oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toliktiń klasslas joralarınıń húrmetine marhamat. Toliktiń klasslas joralarınıń húrmetine marhamat. Jáne de toyımız miymanı Qállibek aǵamızdıń, Záwre apamızdıń húrmetine marhamat. Osmondagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Osmondagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab kelmaysan? Ura, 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 yongan yuragim, bilmaysan. Ura, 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 kuygan yuragim, sezmaysan. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla? Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla? Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding? Nega endi erkalab suymay qo'yding? Yashamayman sensiz degan eding-a, qoldirmagin yolg'iz degan eding-a. Yashamayman sensiz degan eding-a, qoldirmagin yolg'iz degan eding-a. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab kelmaysan? Ura, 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 yongan yuragim, bilmaysan. Ura, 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 kuygan yuragim, sezmaysan. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla? Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla? Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding? Darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla? Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding? Marhamat, jáne de oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Qońsısı Liza apamızdıń húrmetine marhamat. Qońsısı Liza apamızdıń húrmetine marhamat. Baxıt qusına aylanıp, basıńa qona beremen, yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen. joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq deme, janım. Janıńa bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq deme, janım. Janıńa bara beremen. Eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Endigi toylekleriniń úylendirgen toylarınan gúwası bolıp júre bereyik. Mına otırıp atqan qızlardıń, kelinlerimizdiń hámmesiniń baxıt-taxtı bolıp, úylerinde toyı bola bersin. Al, toyımız bir jaqsı toy bolıp tarqasın. Kóptilew, toyıń qutlı bolsın. Sol kelinshegiń menen birge baxıtlı bola ber. Sol ata-anańa xızmet qılıp, qızlarıńnıń ráhátin kórgenseń, sol toylar oń bolsın, sol úyińde toylar bola bersin. Kesek sol toylarda qızlarıńnıń ráhátin kóriwdi bárshe nesip etsin. Toylar qutlı bolsın. Gúlsara, qáynim, toylarıńız oń bola bersin, toy toyǵa ulasqay, shashıw shashıwǵa ulasqay. Kelip atırǵan jas kelinlerdiń qádemi qutlı bolıp, Qudayım, balań menen qosılıp baxıtlı bolǵay. Eki jas baxıtlı bolıp, úbirli-shúbirli bolǵay, Qudayım. Qudayım, sol toylarda gezlese bergeymiz. Hámmeńizge densawlıq tileymen. Qudayım, toy toyǵa ulasa bergey. Ómiri uzaq bolsın, Qudayım, oylaǵan niyetine jetip, ósirip atırǵan ulı-qızınıń ráhátin kórip, Qudayım, densawlıqları Biysen jezdemiz benen Gúlsara apamızdıń berip atırǵan toyları oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, ónip óssin, elimiz paraxatshılıq bolsın, aspanımız ashıq bolsın, hámiyshe toylar bola bersin.